Pipičo. Ježiš, ne, to Řekni pečený kuře. Pečený kuře. Dobrý ale. Oj. Kde si bola, ty kokosy, si odrala kolienko, mala si nastúpiť aj tak. Fú, no akože dobrá. Čau, já jsem Martina Loj a tu bývá láska. Ne, tady bývá Lucie Sábová, právě jsme v Bratislavě a jdeme za ní. On by na nás měla čekat. To je Lucia. Je Lucka doma, může jít ven? Je na záchodě. Tak třeba příště. Tak čau. Tak nic lidi, zkusili jsme to. Je to prank. Ahojte, vítame vás u nás. Poďte ďalej, kľudne dúfam, že sa vám bude páčiť. On práve odchádza. Já jsem Martina Loj a jsem tu s... Lucka a... Andrej. A Andrejovi někdo volá. Tak máme tady trošku šmejdění a zastavili jsme se u nástěnky. Vypíchni nám tvoje 4 nejoblíbenější fotky. Tak to bude ťažké, lebo je ich fakt veľa, ktoré mám rada, ale toto bola naša taká jedna z posledných dovoleniek a bola v Španielsku. Bolo to mimo sezóny, takže tam sa nám veľmi páčilo, že sme mali také súkromičko. Potom asi táto, tuto mladý pán už sa učí lapovať a boxovať, takže to za chvíľu to bude mať veľmi ťažké s ním. Takže příště šampion bude on. Áno, tuto cvičí. Má větší ruce než já reálně. A presne, tak to zatiaľ ešte ne, ale vieš čo, strašne mám rada aj túto, lebo tu chodíme ku nám na chatu a je tam proste taký kľud, taká príroda a strašne rada s ním trávim čas, keď máme také súkromičko, že mimo taký bežný deň. Tady máš tvoje rodiče? Aha, to sú moji rodičia vlastne, akože sú fakt dobrí starí rodičia, musím povedať, že veľa času trávia s dragým, takže máme aj veľkú pomoc. Jsme v obyváku, tohle mě hodně zajímá. Kdy jsi dostala jaký pás, to je pro mě, jako tolik pásů jsem asi ještě neviděla tak nikdy. Ja ťa sklamám, lebo nejsú iba moje. Mám vedľa seba tiež thajského bojovníka. Takže tento práve veľký je jeho a ešte aj ten dole je jeho. A vlastne jeden mám z výzvy a jeden mám teraz posledný titulový. A tento mám z také pyramídy z kickboxu. To si akože veľmi vážim, lebo to bolo, v jeden večer som mala vlastne 3 zápasy. Takže ten si cením, akože ten mám rada, že na to mám pekné spomienky. V finále som mala s Terezou Dvořákovou a bolo to v Čechách. A strašne ma prekvapil ten výsledok, lebo som myslela, že to dajú jej, vieš, že Češka doma a bolo to tesné, veľmi tesné. Takže to bolo také, že veľmi som sa tam potešila. S Terezou Dvořákovou řekni pečený kuře. Pečený kuře. Dobrý ale! Ja som študovala v Čechách výšku. Jo. No. A jakou? Vieš čo, na Masarykovej fakulta športu. Vlastne tam. To jsem nečekala. A tady ten dole, VKU, to je přítel? To je vlastne, hej, majster sveta. A tyhle ty jsou tvoje výherní? To sú malého. To sú také maličké, počkej. Ježiš, ty jsou roztomilí. A keď bol menší, tak ho to bavilo, ale teraz už sa na to, už má iné záujmy. Co má? Lietadla, auta, bagre. Značky. No. Pojďme se podívat k němu do pokojku. No. Krásný pokojíček. Tohle, co to je tady pro něj, že jo? To je, tam on dělá push-ups normálně. Tam ho zavesím a musí do rána vydržet. Potom ho zavesím ráno dole. A takováhle je výchova ulici Sábové. Potom idem ráno do školky. Potom sa tam aj teším, vieš, že si oddychne. Lucie Sábová, jak by ses popsala 3 slovama? Sábová. Piči, jsem tady zase se Slovenkou, takže si to mě bude dělat prda, takže jak seš? Sabová. Sabová. Krátky má, no. Jako v Ostravě. Aha. Takže Sabová. Ne, to už je moc. To už je moc. Sabová. Krásne. Jak by ses popsala 3 slovama? Maminka, fajterka a žena. Ty se moc neprezentuješ na sociálních sítích, jakoby, nebo tak jako neděláš okolo sebe nějaký jako velký humbuk, proto jsi silent killer, nebo? Vieš, že je to také, ako keby, ja mám pocit, že si potrebujem, aby som mohla byť tá silent killer, zachovať takú svoju nejakú integritu, nejakú svoju asi vzácnosť. Byť tou silent killer asi pre mňa vyžaduje byť ako keby, tak v úzadí by som povedala, že ako keby potrebujem na to ten čas, aby som sa mohla prepnúť do toho byť ten tichý zabijak. No. To je hodně dobrý. Mě to jako baví právě na tobě, že vlastně jako se o tobě tolik člověk nedozví z těch sítí, jakoby víš, že to je jako, nebo jako celkově neděláš kolem sebe, že třeba nemáš beefy,
víš, nebo něco jako, že problémy s někým, nebo tak neděláš takovou tu show kolem sebe, což je za mě sympatický, jako jo. Vieš čo, neviem, či to je tým, že ako keby som z toho thai-boxu začala a neviem, taká pokora, nemám to tak v sebe, vieš, že robiť okolo seba takú tú show, že skôr akože radšej som tak, že ne na očiach a potom ten moment, že keď ideš do tej klietky a si zapasíš pred tými 20 000 ľuďmi, tak to si skôr tak akože vychutnávam potom, vieš, že máš to v nejaký moment, tú pozornosť, ale potom ako keby mi je dobré, keď tú pozornosť nemám zase, vieš. Jo, to je dobrý určitě za mě. Chci se tě zeptat, protože to zajímá jako spoustu lidí, takže se tě chci zeptat. Co ta Lucie Pudilová? Já nechci znít jako nějak extra bulvárně, ale prostě je to furt jako otázka toho zápasu, nebo už je tam otázka nějakého ega a jako nějakého jako reálného sporu, protože mně už někdy to fakt přišlo takový, jakoby, že teď co je, víš, jako, že fakt jako někdy do tebe ta Lucka docela šla, tak jako natvrdo. A tak akože keď je to robí dobre, tak nech ide, no však ja s tým nemám problém. Však ona mala zranené koleno, takže ja v podstate akože som zobrala zápas, ktorý mi ponúkli, že z Bolander. A teď už má koleno z Bolander. No, teraz už má Bolander koleno, tak ja neviem, tak dávaj si pozor na koleno. Že ja sa jej nevysmievam, že teraz, že kde si bola, ty kokosi, si odrala kolienko, mala si nastúpiť aj tak. Takže z tvojí strany tam nic jako osobního není prostě. Není, však akože nemám nič proti nej. Ja ju nemám v hlave, ani na ňu nemyslím, vieš. Nekecej. A ty každý den staneš asi jako Lucka. Pípne mi to, že Ježiš zase ma označil v nejakom komentári. Že prečítam si to, neprečítam si to a kašlem na to. Dobre. Máš nějakou red flag? Ako vo vzťahu, v živote, alebo... Celkově tak do vztahu teďka dejme. No, mám veľmi. Tak pojď. Vieš čo, neznášam úplne, že keď je niekto nespoľahlivý, že sa na mňa nemôžem spoľahnúť. Keď niekto je neúprimný alebo zatajuje veci. A potom asi, že keď je niekto taký, že ťa kontroluje. Co se všechno změnilo od té doby, co seš maminka? Pro ženu zápasnici to je jako úplně jiný než pro muže zápasníka být jako táta a máma. Jako by to je vlastně úplně jiná role, že jo, v tu chvíli. Jako být v kleci a být mamka. Cítíš jako větší natlak na sebe třeba? Mám to v bežnom takom, že keď nemám prípravu, že to vtedy mám také najťažšie obdobia, ale keď už sa pripravujem a idem do toho zápasu, tak to už ako keby sa zmením na tú silent killer a už som si úplne istá sama sebou, že viem, prečo to robím. Viem, že to robím dobre a viem, že to potrebujem na to, aby som bola dobrá mama. Že mať ako keby niečo také svoje. Kde si proste naplníš tie svoje sny, ciele a niečo proste nejaké svoje využitie, nejaký svoj zmysel života. No jasně. No a když ses tak vrátila zpátky, tak po půl roce? Po pol roku som mal zápas aj v Thai. Zápas? No. Já myslela třeba do tréninku po půl roce, víš? Ale a po nejakých 3-4 mesiacoch som sa vrátila, že tie prvé 3 mesiace boli také, že som sa ako keby snažila prijať tú novú rolu, hej, že vlastne máš na starosti niekoho a snažíš sa mu dať zo seba čo najviac. A po půl roce si zdá zápas, prostě už však není čas ztrácet čas. Tak nej, no. Vieš, že čím dlhšie podľa mňa by som to oddelala, tým by to bolo ešte ťažšie. A pomohlo mi to aj nájsť taký režim, vieš, že keď som si dala, že proste, ja neviem, každý večer, keď si dám tréning, vieš, tak som mal nejaký režim dňa, že toto urobím a večer proste na hodinku a pol idem na trénink, vieš. Takže to nebo to, jo? To je čo? To je soutěž, nic nevyhraješ, ale... Mám motivaci hrát. Je to prostě, budeš říkat, jestli to nebo to, jakoby se tě zeptám třeba sladký nebo slaný. Chápeš? Chápem. Tak jo, můžeme. Takže sladký nebo slaný? Sladký. Sladký. KO nebo submise? Submise. Malý rukavičky, velký rukavičky. Malý. Grappling nebo striking? Grappling. Grappling nebo wrestling? Grappling. OK. Grappling nebo ground and pound? Grappling. Fakt jo, protože já jsem od tebe viděla dobrý ground and pound, jakože naposledy. A tak najradšej mám, vieš, že keď dám nejakú techniku, nejaké ukončenie. Kafe a nebo čaj? Kafe. Kafe nebo energetiák? Kafe. Kafe nebo nakopávač? Kafe. Jeden nejlepší doplněk stravy. Omega 3. Jo? Vždycky mně přijde, že všichni fajtři jsou jako kreatín. Vieš čo, mne to príde ako, že strašne málo tu jeme, že rýb a takýchto stredomorských a akože nie, potom aj, že pri chudnutí mi to brutálne pomáha. Fakt akože ľahšie sa mi chudne a protizapalovám, že mne sa strašne zlepšie aj koža, lebo ja mám, proste keď sa potím, mne sa robia exémy a takéto blbosti a to mi, že brutálne pomohlo. Takže jedna věc, kterou bys doporučila lidem na exémy. Omega 3. No, to jsem netušila, že se dozvíme. A už jsi měla někdy houbu? Tu ringworma? Hej, to už som mala. Fajn?
Doporučuješ? Akože ja som taký, že strašne citlivý typ, že akože pokožka všetko, že ja chytím všetko. Všetko, čo existuje, tak proste sa takto odo mňa obtará, už to mám, takže ja si tam mám extrémny pozor. Radši by si výhru anebo krásný zápas? No třeba jak Robo Pukač měl teďka ten zápas, to bylo jako docela velká prohra, ale vlastně jakoby on tam podle mě jako mentálně vyhrál, víš, jakože... Hej, akože kebyže som že vyhra, alebo že mám z toho zápasu ja dobrý pocit, že som tam niečo, tak radšej akože zápas. Zase to bude znieť blbo, že tá výhra akože až tak veľa neznamená. Jak to, že máš z toho ten dobrý pocit, že si urobil niečo navyše, alebo ja neviem, že niečo sa Nechte si peníze, nechte to. Že dobre, z niečoho žiť musím, ale že keby sranda, že pred tým titulovým zápasom som si už tak hovorila, že niekedy by bolo možno už dobré aj, že prehrať. Aha. Zažiť ten pocit tej prehry znova, lebo akože ne, že chcem prehrať, ale že tá prehra ti dá oveľa viac, jak tá výhra, že ťa tak nasmeruje, vieš, že toto musíš zlepšiť, toto nebolo dobré. Ja keď proste vyhrávam, takže dobre, všetko je asi dobré, že všetko robím dobré, ale že stále chceš ako keby sa posúvať, no jasne, zlepšenia. Takže tak, no. A myslíš si, že jsi spíš talent, anebo to máš vydřený? Myslím si, že... Oboj. Ne. Akože takto, že keď som začínala, tak som začínala s jednou mojou kamarátkou na tajskom boxe. Ona mala talent, ona bola, ja neviem, že niečo si jej dvakrát ukázala, ona to vedela. Ja som tam zostala väčšinou ešte, že pol hodinu, 3 po tréningu a robila som to furt dokola. Dokud to není. Aj tak mi to nešlo. Takže ja si myslím, že ja musím spraviť veľa opakovaní na to, aby mi niečo išlo, aby som to dostala do tela, ale keď už sa to raz naučím, tak už to nezabudnem. A viem si to veľmi rýchlo ako keby obnoviť a vytiahnuť, takže asi tak. Takže vydřený to máme. Každý to má proste, že musíš preto niečo urobiť, že talent ti už nestačí na také úrovni. No, za mě už je to všechno. Teď tě teda poprosím, jestli by si mě naučila něco v tělocvičně. V tělocvičně, to není tělocvična. V... Gym? Asi to bude gym. Môžeme zdokonaliť tvoj zem. Musím ťa naučiť. Tak jo. Armbar. Tak jo. Po dnešnom dni budeš vedieť armbar. Dobře, jdem se učit armbar. Takže jsme tu v gymu. Jakým? Hanuman Gym. Dala jsem Luci trička a řekla, že půjdeme trénink v těch tričkách, takže jdeme na to. A další věc, já těžce nedávám zem. Takže Luci dneska řekla, že budeme mít trénink čistě na zemi, grappling a dokonce i sparingy pojedeme čistě na zemi. Takže... Máš ma rada, že? Jo, já budu takhle jenom... Budu čistě jenom klepat, no, takže asi tak. Ale třeba, hele, člověk se má tlačit do diskomfortu, takže věřím, že se dneska něco těžce nového naučím. Určite, podľa mňa si super odvážna. Do toho ideš a už teraz môžeš byť zase uspokojená. Jo, to je, děkuji. No, to je přístup. Teďka jdeme udělat takovou mobilitu, už jsme trošku začali. Děláme čistě trénink teda na grappling, takže i mobilitu na grappling uděláme. A pak mě naučíš teda nějaký 3 kombinace, nevím jak na zemi, to prostě tahy. Naučím ťa trojkombo. Trojkombo, trojkombo, který potom využiju v tom sparingu. No noha ide dozadu, stále vo vzduchu. A vymeníš. Ve vzduchu furt? Hej, teraz pridám k tomu, že jak to vymením, tak sa aj dvihnem hore. To je docela zábavný, tohle se to dělá. Tak. Ne. A tuto z nohu si... Tak. Sadneš, vymeníš a dvihneš sa. Hop, super. Teraz rozhýbáme kľudne na chrbát. Trošku rozkružíme. Jsem to teďka začala chápat ten krok teprve. Nožičky, tak do jednej, do druhej strany. Potom môžeš aj takto do strán. Trošku sa povytáčam k nohám. Teraz si dáme pár mostíkov na jednu, na druhú stranu. Tak. A teraz, jak som v tom mostíku, tak túto stojnú nohu dám pod seba a dvihnem sa. Jakže? Tak to urobíš mostík, dvihneš. Nohu dám pod seba, dvihnem sa. Jo. A zase si sadnem. Takže mostík, nohu dám pod seba. Otočíš, super. Na jednu, na druhú stranu tiež. Dobre si to ide. Nevím. Ešte dáme pár triangol do vzduchu. Hej. Otvorím nohy, zamknem. Dobre, ešte trošku rozhývam ramena. Povytačam do strany. Teraz ešte hlavu rozcvičím, opriem sa o hlavu. Zvihnem sa na nohy a trošku rozkružím do jednej, do druhej strany. Super. Ty vole. Normálne krk mínus. Ten tvoj krk.
Dobre si ho rozhýb. Teraz ešte také super cvičenie tiež na krk. Schovám rameno, takto ruku vystrčím do strany. Urobím takéto kolečko. A zase do druhej strany. Tak, nohami ideš k hlave. Tu zostaneš a teraz len sa... Tak. A ruku? No, bez toho zvolenia. Ale dobre. Ono je to akože dosť také, že na vnímanie tela dosť. No spíš jako nevím, co tam mám, jakoby já cítím, že se tam nějak motám, ale nevím úplně jakoby, jak se motat. Trošku ti možno pomôže, že skúsi dať, že ruky teraz takto za chrbát. Jo. Ruku nemôžeš zvedomne. Ako keby sa potom krku tak a dvihneš zadok. Stále sa ako keby že chceš pozerať na nohy a nohy chcú byť stále na zemi. Takto, dvihneš nohy. Tak. Tak. A teraz ty takto padneš a znova si sadneš. A vystreté nohy máš. Vystreté nohy a vlastne si sadneš. Ešte ťa môžem zamotať, keď chceš. Poď. Hej, tak sa postav. Rozkroč nohy a dáme ešte taký drill vo dvojici. Budeš takto sa otočiť okolo. Jo. Toto. Mega. Takže takhle. Sadkaš si, áno, zvonka. Teraz túto ruku si opreš tuto, takto. Ako by sa chcel. Aha, takhle. A teraz touto sa budeš snažiť chytiť moje nohy. Že vlastne ty ideš takto, takto. No, skoro. Dobre, otočka. Počkej znova. Oj. Dobre. Ide si to? Omare, Takže mě to učit armbar lidi a... Tak máš dlhé ruky. Mám. To se bude dobré robiť. Jo? Ale to ne mě. Co říkáš na můj krk? Protože někdo říká, že to je dobrý, že mám takhle dlouhý krk, že na škrcení dobrý, ale zase někdo řekne, že třeba to nejde vůbec uškrtit, ten dlouhý krk. Tak záleží, jak si aj ty vieš, že koľko vydržíš. Nic. Tak potom sa bude dobre škrtiť, ale tak keď hovoríš, že si hypermobilná, tak sa to bude ťažko robiť, no. Tak vieš to, radšej by som robila nejaké škrtenie. Keď si hypermobilná, to veľmi ťažko sa ukončuje. No. Fakt jo? Možno ťa neukončím vlastne. No, to si nemyslím. Ty budeš prvá, ktorú neukončím. Jo, takže jasne. poď kľudne do gardu, kľudne sa uvni, hlavu hore. Zachytíš si ruku nad lakťom, hej, aby si ju nevedela vytrhnúť. Teraz tu si urobím uhol bokmi, že sa potrebujem vytočiť do strany. Jo. Aby som si urobila priestor, aby som vedela prehodiť túto nohu sem. Jo. A teraz, no keď si takto uvoľnená, tak sa to aj moc nedá robiť. Počkej, mám byť víc napnutá? Môže byť trošku pevnejšia, ale v podstate sa to dá dokončiť aj v tom garde, ale keby si sa nezložila, tak to dokončím v garde, ale keďže si sa zložila, tak vlastne tu si zachytím tú ruku a teraz iba si sadám a ako keby tlačím pánvou a bokmi proti tvojej, proti tvojmu lakťu, ale tak vidno, že ten lakeť máš proste dosť ohybný. Je, mě to nebolelo třeba. No. Ale vím, že bys mi ho dokončila. Že už je to akože v takej polohe, že to už ťa bolelo? Ne. Fakt? Furt? Ale cítím, že už to jde do polohy, kde už by to nemělo být. A potom vlastne touto nohou chceš tu byť ťažká, aby som si sa nevedela dvihnúť. No, tak to je ono. No a keby si sa vedela dvihnúť, že mi tú nohu zhodíš a dvíhaš sa, sadáš si, tak by som potom tuto išla ako keby triangel. A tu už môžem dokončiť škrtenie, alebo ti útočiť na tú ruku. Tak. Super. Tak. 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 Furt jsem volná a... Super, no. A teďka tě jdu takhle kokocky. Hej, a tú ruku? A tuhle s tím mám držet, ne? Ne, tuto vôbec neriešim Ne? ruku. Tuto chcem, aby si držala. Aha. Tak. Jo? No, tak áno, že ja mám tú ruku, vieš, že takto. A ty mi tlačíš pánvou na tú kost, na ten klb, že to ma boli. A Takže pak dělají super. takový ty armbary, že... Je, ako milión variácií. Ještě z boku, tak Milión variácií, to vieš. se mi líbí. Že dá sa aj zo sajdu, hej. Že tu Jo, som, ten side, to mě baví. Hej, že tu som v sajde, hej. Ja neviem, že teraz Jo, takhle. tu ťa prekročím, bám, hej. Tu si to zoberiem, bím a tuto, hej. Si
si to zoberiem. Tam je proste milión možností, vieš. Ale na tebe, akože, na tebe aj si, že to by som ani narobila. No tak som pusy zatím. Ne, že si taká, že máš tie svaly také, ako ne, že svaly. Díky. Že svaly, ale že také. Ja to chápu, ja som taková že to papírová, necítim, no, vieš. Vieš, že fakt, že v škrti by som išla, alebo niečo. Ja potrebujem aj nejakú reakciu, vieš, od teba. Že keď to idem robiť, že ja neviem, že ma utláčaš, alebo čo, ja si tú ruku chytím, vieš, že keď niekto len takto leží a že nič, tak veľmi ťažko sa ti bude niečo robiť. Ja mám pocit, že ty si jak želatina. Aha. A nerobí sa mi to dobre teda. Jo? To je moje taktika. Dobrý, no tak jo, tak poďme na to. 3, 2, 1. Ty pojď. Super. Chcem sa trochu mehať. Ja nedělám absolútne. Spoznať. Zase. Poď. Natočím sa len. Nie. Ja to nebudem udierať. Tak co bys řekla, co mám dělat vůbec? Viac sa hýbať. Málo sa Ako keby, že moc sa brániš, že keby som ťa išla uderať, teraz sa nebudem uderať, že ako keby môžeš sa kľudne skúsiť dostávať z tých pozícií aktívnejšie. A však super, podľa mňa. Tak, super. No, máš to, no. Ešte som nezačala. Nezačala? Ťahať. Tak dobrý. Počkaj. Tady jsme to, počkej. No, teda. Počkej. Musíme se z toho vymotat, jak? Ne, to je normálne paka. Aha, kurva. Na biceps. Dobrá. Dobrá, že? Dobrá. Ten sval bolí mnohem víc než Našla som tvoje slabiny. svaly, který ale nemám. Ja som myslela klby, ale a svaly máš, očividne. Očividně tam někde dole jsou, jo. Bicáky, takže... Ty kokot. Dobrý, tohle je dobrý. Už jsme skoro na konci. Nezapomeňte dát like, subscribe a okomentovat a nezapomeňte odbírat Luci taky, jo. A teďka jdeme dělat vaši nejoblíbenější disciplínu. A jdeme dělat kamenušky o Papír. o spodky do břicha. Kamenušky, papír, teď. Já jsem to zase věděla, že tohle budu já. Kurva, no pojď. Už? No, A akože pesťou? Jo. Holou? ne, tak ne. Ne, ale moc, třeba Dobre. málo 20? procent. 20. 20. To jsi mohla víc, dobrý. 20 je 20. Pojď ještě jedno. Ježiš, ne, to bolo viac, prepáč. To som nechcela, pojď, to bolo hnusné. Dobrý. Ne, nebylo to moc dobrý. Trefila jsi tak tady. No. Kdybys to tlo, tak jsem vypla. Proč se omlouváš? Nemluvej se. Ti to nedělá dobře lidi. No. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. A už to dělá dobře, ne? Ne. Tak jo. Teraz koľko? Tak normálne, hej. Tak normálně jak při zápase, jo? Môžem? Nevím, možná se poseru z toho. Ty jo! Není to takový zlý, jenom se ti trošku navalí. Jenom tak jako minimálně se ti trošku jakoby nablinkne. Bola si napnutá, takže... Dobrý. Kamen, nůžky, papír, teď. Ty jsi to věděla, že to dám, že jo? Ty jsi dobrá nějaká v kamenuškách, kurva. Počkej, já můžu dát full power a ona bude jako nic. Ne, čo si, ja sa bojím. Fakt sa bojím. Fakt? Čakaj, ma vypneš. Ale takže tady. A ja sa fakt bojím. Tak jo, 3, 2. A já jo lidi, když tak vypnu tady možná tady čampiona. Neobedovala som, takže dobré. Nepôjde to von. 3, 2.
Fú, no akože dobrá. Jo? No. Jo! Počkej, fakt nebo ne? Akože dobrá, no, tak to cítim. Jo? No, je tam niečo, pozri. Počkej na 3 vítězný ještě jednou. Ešte raz? No musíme na 3 vítězný. Akože, aha, dobrá. Ještě je dost možný, že třeba 3krát vyhraju teď. Aha. Kamen, nůžky, papír, teď. Ne! No, tak. Já jsem retard. Proč dávám furt to stejný? No dobrý. Počkej. Mně se klepou kolena, protože víš, že dostaneš prostě napáleno brutálně. Nepredlžujme to. Teraz to bola taká príjemná. Velmi. Dobrý to bylo. Dobrý, nadšená jsem z toho. Tak jo, takže Lucie Silent Killer Sábová je double champ a vyhrála nade mnou, jak jinak, a i v kámen, nůžky, papír. Jednou věřím tomu, že vyhraju. Jednou. Příště si dám s tebou znova kámen, nůžky a už vyhraju. Mark my words. Ne, děkuji moc krát, bylo to super. Naučila jsem se spoustu zase nových věcí, tentokrát na zemi. Jdu hnedka psát teďka trenérovi, že potřebuju soukromku. Aspoň jakoby na obranu na té zemi, protože tam jsem fakt hodně špatná. Ale odnáším si, že umím kotouly do boku a umím aspoň něco, jakoby třeba armbar nebo takovýhle věci. A pak si pamatuju, že mě nikdo nesmí zablokovat tenhle sval, protože to fakt je nepříjemný. Takže ho tam máš. Protože ho tam mám, i když to není vidět, jo? Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Já děkuji a těším se na tvůj zápas. 14.2. možná ne, ale když tak jindy určitě budeš double champ. Ďakujem. Hrozně se těším, já děkuji moc. Šikovná. Tak čau lidi! To bylo dobré ukončení.